Jorge pensó, ¿qué haría un excursionista experto? No es una mala idea, Jorge. Pero nuestras bolsas de dormir están mojadas. Y como todo un experto, Jorge sabía con qué se secarían. Si crees que con eso podemos hacer una fogata, te equivocas. Para eso se necesita leña seca. Con el encendedor de Jorge, el portero pudo encender una fogata.